эсӗ кунта ҫуралнӑ, кунтах пӗрремӗш утӑм тунӑ, пӗрремӗш сӑмах каланӑ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтессинче пурӑнсан та ял хыпарӗсене ҫырупа ыйтса пӗлетӗн е тӑван, кӳршӗ, тантӑшсемпе курса калаҫма час-часах килсе каятӑн. Ялӑм, ялӑм, тӑван ял, санра мӗн чуль ҫӗн вӑй-хал, чун-чӗререн савнӑран эс каймастӑн асӑмран. Халӗ эпир ача-пӑча паркне уҫатпӑр. Ачасене патнерех пыма хушатӑп. Сирӗн кунта Сирӗн кунта савӑнса выляс. Савӑнса выльӑр, ташлӑр, савӑнӑр. Сирӗн ачалӑх ырӑ ирттӗр. Давай, давай, Вот, молодцы, вот. Музыки не прыдык, я молодцы, конечно. Айдыр, айдыр, хӗрачисем, пурте, пурте, пурте хӗрачисем, давайте. Айдыр, айдыр. Так ҫине кайсынар, пурте, айдыр, айдыр, кайӑр. Ачисем кӗрсе кайӑр, пурте. Кайӑр, айдыр, айдыр. Ҫын хӑй ҫуралса ӳснӗ яла чун-чӗререн юратать, ӑна нихӑҫан та манма пултараймасть. Тӑван ял паспорт ҫинче ҫеҫ мар, чун-чӗрере ӗмӗрлӗхех упранать. Эпир тӑван яла юрататпӑр, унӑн илемӗпе киленетпӗр, паллӑ ентешсемпе мухтанатпӑр. Поэтсем тӑван ене, тӑван яла юратса нумай сӑвӑ шӑрҫаланӑ. Уява хатӗрленӗ май яла тирпей-илем кӗртнӗ, ял картисене, урамсене шӑлса тасатнӑ. Тасалӑхпа йӗрке ытларах чухне укҫа-тенкӗпе пури ҫуккинчен мар, тӑван ҫӗре юратнинчен, ҫын хӑйне хисеплеме пӗлнинчен килет. Тирпей-илем кӗртсе кашни ҫын хӑйӗн ялӗпе мӑнаҫлантӑр. Шел, урамсене пур чухне те тирпейлесе тасатаймастпӑр эпир. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтересчӗ пирӗн. Халӗ эпир ял старостине Клопов Аверкий Васильевича сӑмах паратпӑр. Ӗнтӗ эп савӑнатӑп, что эп ҫак ялта пурӑнатӑп. Мӗншӗн тесен ҫак ялта ӗҫлеме пулать. Эп мана пӗрремӗш раз старостӑна лартсан пӗрремӗш вопрос сире мӗн тумалла тесе ыйтрӑм. Кӗпер тумалла терӗҫ, площадка ыйтрӗҫ. Но кӗпер тума, конечно, кукӑнче тума не поддержали мана. А детская площадка тума, конечно, инициативӑсем пырӗҫ, тумалла тесе. Раз тумалла тӑк тумалла терӗм. Давайте начнем, тума пуҫларӗ ҫак япалана. Ну, конечно, старание пӗтӗм халӑх тунипе, конечно, хӑш-пӗрисем каларӗҫ ӗнтӗ, кун пек тусан пулмасть, кунта тусан пулмасть, никам та пулмасть, никам та пуҫтарӑнмасть пата тесе кунта. Акӑ пӑхӑр-ха, мӗн чухлӗ халӑх пуҫтарӑнчӗ, мӗн чухлӗ ача-пӑча, неужели никам та пуҫтарман? Конечно, ним те тумасан, ним те пулмасть, нимӗн те пуҫтарӑнмасть. Ачасем те пулмаҫҫӗ, эпир хамӑр хамӑр тӑрӑшнипе хамӑр пӗтӗм япалана туса пыратпӑр малалла. Когда малалла калаҫнисем Нина Александровна питӗ активно хутшӑнчӗ ҫакӑнта ҫак ӗҫе тунӑшӑн. Конечно, большой коллективный руководитель, этим питӗ вӑл ялта пулни пире тем пысӑк ӗҫ мӗнле класс, тем пысӑк ӗҫ пысӑк-пысӑк мӗн. Ладно. Малалла ӗнтӗ хамӑр ҫак ваттисене, мӗнсене ҫакӑнта пуҫтарнисене пурне те салам каласшӑн спасибо. Тав туса килнӗшӗн, ҫыннӑн ӗҫне пахаланӑшӑн, мӗншӗн тесен кунта тоже ӗҫсем, труды пулнӑ, мӗнсем пулнӑ. А ҫаврӑнса утсан килсе никам та килсе пӑхмасан та, никам та мӗн тумасан та. Кайран малалла те ним те пулмасть. Ладно, ӗнтӗ ку енчен питӗ пысӑк спасибо пулӗ Ялта, конечно, кунта руководительсем каласа пачӗҫ, халӑх тӑрӑшнипе пурне те тума пулать тесе. Ну, конечно, вон йӗри-тавра картасем тӑвасшӑн, ҫав енчен те питӗ активно хутшӑнчӗҫ пӗтӗм ял халӑхӗ. Даже если протокол ҫырнӑ подворный тесен, ҫав подворнӑран тӗрӗссипе каласан, 43 килтен, пӗр икӗ виҫӗ кил юлчӗ. Даже. Хулара пурӑнать-и, ӑҫта пурӑнать-и, мӗн пурӑнать-и, пурте укҫа-тенкӗ енчен пурте парса тӑрӗҫ, пур енчен те. Ну, конечно, вӑл япалана туса пӗтеретпӗр картана, полностью майлаштарса йӗри-тавра выльӑх хупма та, мӗн тума та тухсан кайччӑр. Кунта, конечно, нумай вопросы, нумай ыйтусем пӗтӗм халӑх пулӑшнипе ҫак ӗҫсе веҫех тума пулать. Малалла та сире те ҫавӑн пирки пулӑшса пӗр-пӗринпе тавӑрса ӗҫлеме шанатӑп. Спасибо сире пурне те. Ӑна пӑрахмалла мар. Кашни ҫулах пирӗн ял уявне ирттересчӗ. Халӗ вара сцена ҫине Владислав Кириллович Ананьева чӗнетпӗр. Район представительне. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ. Паян ҫак уява ял уявне пуҫтарӑннӑ пӗтӗм халӑх. Чи малтанах кунта ларакан, картара ларакан ҫамрӑксем. Сире пурне те чи малтанах район администраци пуҫлӑхӗ ячӗпеле, паянхи уяв ячӗпе сире чун-чӗререн салам сӑмахӗсем каласшӑн. Ҫавӑнпа пӗрлех ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу тата ҫак ял ҫулсеренех илемленсе, капӑрланса, патварланса пырасса шанас килет. Ну, мӗнех, чӑнласах ӗнтӗ юлашки вӑхӑтра тӗрлӗ йывӑр ҫулсем те пулчӗҫ, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем те ас илетпӗр эпир. Ну, каран паянхи куна куратпӑр, патшалӑх системи те ҫулсеренех ҫирӗпленсе, вӑйланса пырать. Ну, ҫавӑнпа пӗрлех ӗнтӗ пирӗн вырӑнти ял тӑрӑхӗ те ӗнтӗ паян куна ытларах ӗнтӗ полномочисене нумай тӗрлӗ тивӗҫсене ял тӑрӑхне ытларах шанса панӑ. Кунта тирпей-илем кӳртесси, тӗрлӗ мусор пуҫтарасси, тӗрлӗ пӗвесене тытса тӑрасси тата ытти ҫулсене ремонт туса тӑрасси. Вӑт ҫак ӗҫпе илес пулсассӑн ӗнтӗ каламалла ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ. Но анчах та ҫак ӗнтӗ паян ҫак мероприятине пуҫласа Клопов Аверкий Васильевич каларӗ, чи малтанах пурте эпир хамӑр тӑрӑшса ӗҫлесессӗн, чи, чи малтанах хамӑр ҫак хамӑр ялшӑн хамӑр патриот пулсассӑн, ну паллах ҫак патриотсем хушшинче тата тепӗр патриот, ҫирӗпрех патриот вӑл Аверкий Васильевич каларӗ, вот ҫакӑн пек хӑйӗн ҫине ответлӑх туйса халӑха пӗрле явӑҫтарма пултарать пулсассӑн, вот ҫавӑнпа пӗрлех Нина Александровна пирки те кунта сӑмах пулчӗ, ку та еп те ӗнтӗ кӑштах курнӑ май, пӗлнӗ май питӗ хӑйӗн активлӑхӗ палӑрать. Но, паллах, ялта ҫакӑн пек ҫынсем пулсан кӑна вӗсем ертсе пынипеле хамӑрӑн яла, урамсене илемлӗ кӗртме пулать. Но шанас килет, сирӗн, пирӗн пӗрле ҫакӑн пек ӗнтӗ пултаруллӑ, ҫирӗп хӑйсен ертсе пыма пултаракан лидерсем тетпӗр вырӑсла каласан ертӳҫӗсем тухсах тӑрччӑр сирӗн ялта. И ял илемӗ, ял малашлӑхӗ малашне те пулса пыртӑр. Шӑпӑрлансем те, ватти-вӗтти те, ҫамрӑккисем те ҫавӑн пек пысӑк праздника пуҫтарӑнма пултарнӑшӑн сире пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Пӗччен вӑл пулмасть. Ҫавӑн пек пысӑк праҫниксем тӑвасси пурне те сывлӑх, телей сунас килет. И пирӗн ял поселенинчен ҫак пек праздника ирттерме пулӑшнӑшӑн ҫав пек ҫынсене благодарность парас килет. Администрации Ярабайгасинского поселения выражает искреннюю благодарность за активное участие в проведении культурно-массовых мероприятий на территории Ярабайгасинского сельского поселения Мургашского района. Благодарность вара эпир ял старостине Аверкий Васильевич Клопова. Вячеслав Иванович Боголюбова. Вячеслав Иванович. Федор Емельянович Охлянов. Штара ҫыннисем. Сергей Владимирович Иванов. Пӗрле акцие килӗшсе Сергей Владимирович. Сергей Владимирович, елка хӗрне пар. Эпир пукан пурӑнтатӑн. Ларатпӑр. Дина Александровна. Чупсах килет. Ҫынсен вара премьер коллектив художественно творчество Пултӑр хисеплӗ ял-йыш, Мускавскисем. Паян те пысӑк уяв ялта. Питӗ лайӑх вӑл. Тӗрӗссипе эп ҫапла шутлатӑп. Истори калап та ак уйчасем тӗрӗс каласан пӗтӗмех вӗт Мускавсенчен тухнӑ. Ҫак коккӑртан, коккӑртан акуҫа пуҫланнӑ. Халь ӗнтӗ ял хӑй вӑхӑтӗнче аталанса ытти ялсем пуҫланса кайнӑ Иштерексем, Сӑвайсем, Тумлайсем тухса кайма пуҫланнӑ. Пурнӑҫ маллах каять. Пӗринчен ял катӑлнӑ пек те, анчах та Историне ҫавнашкал вӑл. Ял мӗн таран кивӗрех, ҫатӑран ял аталанмасть. Ҫӗнӗ ялсем вӗсем хӑвӑрт та ҫитӗнеҫҫӗ. Ытти ялсем унашкалах мар. А калӑпӑр сӑпайне 24-мӗш ҫулччен вообще сӑпай ялне асӑнман. Вӑл Иштерек шутӗнче пулнӑ. Халь вӑл сӑпай асӑнса те уже акучасем темеҫҫӗ, сӑпайсем теме пуҫларӗҫ ыттисем те. Питӗ пӗлтерӗшлӗ хальхи вӑхӑтра ҫак юлашки 20 ҫул хушшинче, 25 ҫул хушшинче ялта ял уявӗсем тума пуҫлани, ял сӑрисем тума пуҫлани. Вӑл яла пӗтӗҫтерет, ыттисене айккаран кайнисене кӑштах ялне ас илме пулӑшать. Хуларан та килеҫҫӗ пирӗн ялса мӗне-ха тесе, пирӗн ялта уяв тесе. Яла манна памасть халӑха. Ҫакӑ ӗнтӗ, паллах, уйрӑм ҫынсем тӑваҫҫӗ. Питӗ нумай килет ял старостинчен, яла ертсе пыракансенчен. Халь ӗнтӗ сирӗн старостӑн Клопов, ну, яракран тухнӑскер, эпир кадрсене паратпӑр кунта хамӑртан. Аталанма пулӑшать. Эпӗ астӑвап, ҫакна малтанах ирттеретчӗҫ Нӳрек умӗнче ӗнтӗ ял уявне. Каллех йӗркелекен те пулса Нина Александровна Боголюбова. Маттур хӗрача. Нумай тӑрӑшать ялшӑн. Нумай тӑрӑшать. Ҫав пек ҫынсем те хавхаланнипе эппин яла теприсене килӗшмест те пулӗ. Мӗн тӑвас тен, ҫавнашкал халӑхпа ӗҫлени. Анчах та ҫын тӑрӑшать, тӑрӑшать ята аталантарассишӗн. Ахальтен мар Чӑваш халӑх академийӗн президиумӗ яла аталантарассине пӑхса тимлесе Боголюбова Нина Александровна яла аталантарнӑшӑн медальпе наградӑлас тенӗ. Медаль за вклад в развитие села. села учреждена общим собранием межрегиональной научно-творческой некоммерческой организации Чувашская народная академия наук и искусств 29 ноября 2014 года для награждения граждан за активное участие в возрождении деревни, экономическом, духовном, культурном развитии сельских поселений. Тухнӑ чухне тата ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра пирӗн республикӑра политика пурнӑҫӗ суйлавпа ҫыхӑннӑ. Эпӗ те кӑштах хам позицине палӑртам. Пирӗн Чӑваш халӑх академийӗн вырнаҫнӑ Чӑваш наци конгресӗн ҫуртӗнче Чӑваш наци конгресӗн ҫуртӗнче наци конгресӗ ертсе пырать Угаслов Николай Федорович. Вӑл Единая Россия парти списокӗпе иккӗмӗш тӑрать. Ҫавӑнпа та эпӗ уншӑн чӑнах та питӗ ман сасӑлас килет. Халӑха та пин уншӑн чӗнсе калатӑп. Тавтапуҫ. Паян эпир кунта савӑннишӗн, телейлӗ те мирлӗ пурнӑҫшӑн, янкӑр тӳпери сар хӗвелшӗн, вӑрҫӑра ҫапӑҫса пуҫӗсене хунисене пирӗнтен уйрӑлса кайнисене аса илсе, вӗсен паттӑрлӑхӗ умӗнче пуҫ тайса, ваттисене асӑнса пӗр минут шӑп тӑма ыйтатӑп. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей Не в землю нашу полегли когда-то, А превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех давних Летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в кирлӗ, чи ырӑ та чи ӑшӑ ҫын. Ватӑлса ҫитсен те анне сӑмах пирӗншӗн чи ҫепӗҫ сӑмах. Уйрӑмах нумай ача амӑшӗсене палӑртса калас килет. Жирнова Олимпиада Никитична, ултӑ ача, Ланцева Матрена Павловна, пилӗк ача, Мышева Мария Семеновна, тӑхӑр ача, Яковлева Елена Андреевна, пилӗк ача, Соколова Алина Витальевна, пилӗк ача. Тав тав тӑватпӑр сире. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана. Куккук ятлӑ юрӑпа пуҫларӑмӑр эпир хамӑрӑн концерта. Сирӗн умра пирӗн эстрада ушкӑн солистки Наталья Бурзаева пулчӗ. Ырӑ кун пултӑр сире пурне те, ытарайми Ускасси ҫыннисем. Паян сирӗн чӑннипех те питӗ пысӑк уяв. ял уявӗ. Ҫавӑнпа та сире ирӗк парсамӑрччӗ ял уявӗ ячӗпе саламламашкӑн, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунмашкӑн. Сирӗн умӑрта сцена ҫинче Шурчари культура ҫурчӗ ҫумӗнче йӗркеленнӗ эстрада ушкӑнӗ пулчӗ. Мӗнле-ха уяв пулӗ юрламасӑр, ташламасӑр, савӑнмасӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн тепӗр солист Василий Яков «Льется песня» юрӑпа тухать. Тархасшӑн кӗтсе илӗр. Здравствуйте, друзья! Какой же праздник без музыки, правильно? Поэтому песня так и называется «Музыка». Поехали! Нет, жизнь не только майский день, Где все танцуют и поют, И расстаются люди здесь. Я сижу и слезы лью. Вдруг дунет ветер ледяной, И от тоски застыну я. Но, словно крылья за спиной, Возникнет музыка моя. И поехали! Льется музыка, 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 То печаль, а то веселя. Кто-то тихо играет на дудочке, Под которую кружит земля. Льется музыка, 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 И вовек не устанет кружить. Бесконечная, вечная, мудрая, От которой так хочется жить. Нет, все, конечно, не сбылось. Потоки лет без недель. Но если что-то удалось, спасибо музыке моей. Вот зазвучала, поплыла, спустившись дивной высоты, И два невидимых крыла Меня уносят из беды. Льется музыка, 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 То печаль, а то веселя. Кто-то тихо играет на дудочке, Под которую кружит земля. Льется музыка, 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 И вовек не устанет кружить. Бесконечная, вечная, мудрая, От которой так хочется жить. Льется музыка, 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 То печаль, а то веселя. Кто-то тихо играет на дудочке, Под которую кружит земля. Льется музыка, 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 И вовек не устанет кружить. Бесконечная, вечная, мудрая, От которой так хочется жить. Бесконечная, вечная, мудрая, От которой так хочется жить. Ла-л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 а. Юманлар Тавтапуҫ! Чечек ҫыххине, ҫутӑ ечкӗчче юршине, илӗртӳллӗ хӗвел шевлипе, тунсӑха ҫутатӑп савнипе. Ҫуралнӑ кун асра юлать, ҫырла тунан, йӑл-йӑл кулать пурнӑҫ ҫӑмхи. Мала курса чӗрем хаваслӑхпа тулать. Тав тӑватӑп чунтан аннене, Кун ҫути вӑл кӑтартнӑ пире. Ырлӑх-сывлӑх мухтав аттене, Пуҫ таятӑп тӑван ҫӗреме. Ҫуралнӑ кун асра юлать, ҫырла тутан, йӑл-йӑл кулать пурнӑҫ ҫӑмхи. Мала кулса чӗрем хаваслӑхпа тулать. Пултасман тусам юнашар, Кӑра ҫилсем те хаяр мар. Кӗрекере тусам ҫумалар, Пӗлсем эсӗ маншӑн юлтӑмар. Ыталатӑн чечек ҫыххине, Чунлӑ ячкӑ чӗрӳ ӑшшине, Илӗртӳллӗ хӗвел шевлипе, Тунсӑха ҫутатап савнипе. Ҫуралнӑ кун асра юлать, ҫырла тутам, йӑл-йӑл кулать пурнӑҫ ҫӑмхи. Мала кулса утас сукмак ан пул ҫинче. Тавтапуҫ.